Well, sin fan go sa min ingéige na bhil sé fear nedro gan níú tá cipí. Tá géige ormsa an fiaclar, tá géige ag Teresa an Slant Jolly an hygienist, agus tá géige ag lein dar nói dan na háthir tá teartaiste, muir Connemara, na Connolly, muir Hiri an seán eile, agus fasta na daltaí bonscoile, agus na daltaí manscoile éitiúil as na scoile na lángréilethe. So tá siad san líige teartaiste, tá géige acusan, tá géige ogunne an seo an foran, agus sílam cin fan an nusa dimide. Sílam bhfuil buntaiste den háthir an seo an nusa na géige, agus bhíine cin den na háthir sin domsa bhar amháin. Tá na daoine teartaiste an seo agus tá siad faoi stras písabug, tá buarú arú, tá imníarú, agus bhíine an fearseo domsa, má tá siad an nána géige úsáid, lédaíonn sin an stras. Sílann siad bhfuil fáil service fíor fearsanta agus codún sin go mór lefa.